Etu dunia tu ekdam alag hoi jaise ho. Isor laga kotha tu side phale corner te kinar te rakhi dibo, jua bi nachabo, hoile bi moi khan gao ketia bimar hoi jabo, Isor moi laga bimar tu bhal hoi dibi koi kena kandi kandi pray kuri de. Moi khan Isor para gao thik rakhi dia time te tu, rati te ghuma bole time te bi Isor ke pahori jai sob manu. Instead of reading Bible, na, Isor laga kotha puri bole pahori kena, moi khan la first priority tu phone ke hi focus. Kile etu dunia tu alag hoi jaise ho. Isor laga kotha puri bole tu sob pahori jai, aro phone chobole tu time tu whole day, whole night bi chobole pari ase ho dunia manu khan. Hoile bi Isor laga kotha 2 minute, 3 minute ulai kena puri bole bi etu bi napare, time nadia hoise ho. To Isor para tu kinika moi khan ke life blessing dibo ho, aro kinika salvation pabo ho? Christian manu khan bhal ke bhabi sabi de, apni laga life tu phone para bana nahoi to, Isor para banai dise to etu dunia te thaki dibole, shanti para thaki dibole, aro tai logo mahima kuribole, aro tai logo worship kuribole. Hoile bi ajikali tu Isor logo time dibole 2 minute, 3 minute bi napare. Hoile bi phone chobole tu 24 into 7 chobole pare de dunia manu khan para. Etu para moi khan hosa para Isor para moi khan ke blessing dibole mon thaki dile, Isor age bisaribi de.